Pulso ning bale. Maya Payoras, Kapampangan. Kapampangan ko, pagmaragol ko. Yan po'y madalas nang sasambitlan itang Kapampangan. Patsadramdaman tamo itang dangalan bilang Kapampangan. Pero po ing maragol ng isyungeni at pitatakutan da po reng magmalasakit king amanong siswan. Metong pakanong siglo magumpisangeni. Mapalyaring matene po ing amanong Kapampangan. At dagdag pa ka rin ding niyayaliwa pong mata sa teknolohiya, globalisasyon nung nuka rin, ing generasyon po ngeni, makapalibot siyang miyayaliwang teknolohiya king amanong English at amanong pong Tagalog. Pigaganakan tamo po, mamamatenepin po kaya ing amanong Kapampangan. Iyan po ing kakatamo pong pulsuan. Huling kimbalang pisasabyan manyaring maramdam, imboses na nimbalayan. Nya oras na para king Pulso ning Balayan. Yako po EJ Gopez at ini po ingke kayong talapulso. Tara po. O ba't Kapampangan ka? Bakit magtagalog ka? Kasi po sinasanay po ako ni mama ko po sa Tagalog. Bakit naman? Kasi po baka daw po ako masanay po sa Kapampangan, tsaka po baka po hindi na po ako marunong magtagalog. Kapampangan na rin pengari mo pero managalog ka. Kasi mas ano yung Tagalog kaysa sa ano. Anong ibig mo sabihin mas maano? Mas Komportable ka? doon sa Tagalog kaysa sa ano. Nung bata. Regalo lalo na rin makwal, tuturuto pa king ating English. Tayo pa, wala din. Uy, tabo, Kapampangan tamo. Papatente pining salita Kapampangan. Dapat sana, Kapampangan tamo. Kuro, pwede mo tanda ko, pwede naman Nagalog, mabiyasa naman. Ang pag-English, lalo may aral ka. Wala nga lang, ayaw mo naman na, ay masya, baka talaga gawin, wala tang, papaltola, wala social na. Bilang kadong pengari daring anak, anyaran mi po itang kooperasyon at saup daring kalupaming pengari na sana itang amanong Kapampangan iturude kareng anak dak, lalong-lalo na kembale. Isipin na rin nga ang pengari, gustong managalog na rin nga, kung mag-English la, mabilis lang mag-assimilate kayong eskwela, putang mag-graduate, mabilis lang nakitobra, makanyan. Pero gustong notion ito ating mistaken notion na di nga gustong managalog la, mabilis lang mabiyasa, pero kabaligtaran, pangkarayang research, di nga gustong pekisabihan dala kayong amanong siswan, kayong indigenous language, mas mabilis lang mabiyasa, maging bilingual lang makanyan. Para ka na ako, yung pinaka-importante ay tamong mismong Kapampangan pag masabalan tayong Kapampangan. May pagsalita tamong Kapampangan, tamong pagsalitang Tagalog, Kapampangan tamang para-pareho Yung metong pa, din pengari, sabing mayap, dapat Kapampanganan laring anak. Tamang paborin na kagisingan dang Kapampangan nga manuro, dapat Kapampangan. At dimdamtamo po alang pamika kuno, matinid at masikan, ing boses na ning Balayan. Pasibayo po inikay kayong talapulso, EJ Gopez, para king Pulso ning Balayan. Back to you, Attorney LG. Pulso ning bale.